Rituko rya Simba arati. Lero ne rituko Rya Simba arati. Oira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Abana Simba ira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Oira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Abana Simba ira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Osongeta ya dige moreke Emiaka nteni ntoitabete Yogo pinka maena abasogete Sengencho Simba totambwete Umugambi obwate focus Umugambi otacheza monegasi Simba arati amaene netaye Umugambi omuitongo utabwate ogochaya Omogoko mwatengo tereria gavana yaito. Omogoko mwatengo tereria gavana yaito. Gavana ninchora tenga. Ninchora tenga. Tomogete buna tokorocheiga. Ninchora tenga. Gavana ninchora tenga. Ninchora tenga. Tomogete buna tokorocheiga. Ninchora tenga. Oira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Abana Simba ira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Oira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Abana Simba ira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Zimbo akirembuya azekisi yonzipi. Zimbo akirembuya azekisi yonzipi. Mukamo achikurapi ebonaro mugavana. Mukamo achikurapi ebonaro mugavana. Mogoko ichirenkoro ndaite no nyanengoko. Mogoko ichirenkoro ndaite no nyanengoko. Simba, Simba manene Simba. Simba ratina kekari kurigenta baito. Igare marita. Simba ratina kekari kurigenta we. Igare marita. Ugambi bwaye bwoka bogoto nonta sabantu. Igare marita. Ugambi bwaye bwoka bogoto nonta sabantu. Igare marita. Yeah! Aye! Wa! Mogavano itontone no mogokorero. Mogavano itontone no mogokorero. Egasi wakorire bosongo ya itondonyeroche. Emeremo wakorire bosongo ya itondonyeroche. Etaya ya itokwale tiro bora buzeito. Etaya ya itokwale tiro bora buzeito. Ogosaba weito monene tata tiga korende. Ogosaba weito monene tata tiga korende. Ah! Aye, babo minto akibonongo kora arati ngai gwacha arati no muyore ekeki ngai kwaira egwaini ngai kwaira bangina muiri ate ekege ni keri moigo arati no muyore bakungu ngai mwacha basacha ngai mwacha arati ambuka ngumbu keneti keri roche sasa tie kona kuga basacha baito ngai mwacha hecho Baito Gavano akirembuya mwamweto bogambi. Gavano akirembuya mwamweto bogambi. Inde arete amagenderero zeito. Inde arete amagenderero zeito. Abakoro bakateba gusimo tugute guswa mandenyi na ivo be baba. Baito Gavana Simba no muya. No muya monogeri bombo gusi. Ende taya yaito Ayeba bato tuge kero bogambi Muyaba manye Simba tari moba Eyobo liane ikwango koye Tomogete buna tokorocheiga. Ninchora tenga. Gavana ninchora tenga. Ninchora tenga. Tomogete buna tokorocheiga. Ninchora tenga. Oira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Abana Simba ira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Oira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Abana Simba ira ne irembuya. Simba ira ne irembuya. Zimbo akirembuya azekisi yonzipi. Zimbo akirembuya azekisi yonzipi. Mukamo achikurapi ebonaro mugavana. Mukamo achikurapi ebonaro mugavana. Mogoko ichirenkoro ndaite no nyanengoko. Mogoko ichirenkoro ndaite no nyanengoko. Simba, Simba manene Simba. Simba ratina kekari kurigenta baito. Igare marita. Simba ratina kekari kurigenta we. Igare marita.
Mugambi bwaye buoka bogoto nontansa abantu. Igare mari dad. Mugambi bwaye buoka bogoto nontansa abantu. Igare mari dad. Yeah! Aye! Wa! Mogava noi tontole no mogo kolero. Mogava noi tontole no mogo kolero. Egasi wakolire bosongo ye itondo nyeroche. Emeremo wakolire bosongo ye itondo nyeroche. Etaya ye ito kwale tiro bora buzeito. Etaya ye ito kwale tiro bora buzeito. Ogosaba weito monene tata tiga kolende. Ogosaba weito monene tata tiga kolende. Ah! Aye, babo minto akibonongo kora arati ngai gwacha arati no muyore ekeki ngai kwaira egwaini ngai kwaira bangina muiri ate ekege ni keri moigo arati no muyore bakungu ngai mwacha basacha ngai mwacha arati amuka ngumbu keneti keri roche sasa tie kona kuga basacha baito ngai mwacha hecho Baito Gavano wakirembu ya mwamwe tobo gambi Gavano wakirembu ya mwamwe tobo gambi Inde arete amagendelero zeito Inde arete amagendelero zeito Abakoro wakate bagusimo Tugute guswa mandenyi na ivo gwe baba Baito Egava na simba no muya Monogeri buombo gusi Ende taya yeito Ayeba bato tuge kero bogambi